Wel, mae gynulleidfa yn tystio i'r diddordeb mewn adlewyrchu lleoedd ac yn dist hefyd ein siaradwr gwaith i'r brama. Cyn mynd ymlaen i gyflwyno Hywel, ysbysbach i'r Cymdeithas, sawl gosach chi sydd ddim eisiau diddordeb, mae yna ffurfio aelodau ar gael y ffordd allan. Mae'n hard iawn i fod i gadw fel fi, ac yna croeso chi am aelodi yna werth pob cinio. Ac yn dim roi, mae'n bleser mowr gyda i gyflwyno'n siaradwr gwaith ni fama yr Athro Owen. Mi nathwyd Hywel yn Birkenhead ac wedi graddio i'r ysgol Lerpwl i dysgu yn ysgol na Garmon. Yna, i ath ei ddarithio yn y coleg normal, a dod maes y lawr yn ddigathol cynorthwyol y coleg. A dyna yn 2000, mi sefydlodd y ganolfan enwau lleoedd yn Brifysgol Bangor, a derbyn cader bersonol gan y Brifysgol y flwyddyn canlynol. Mae Hywel yn dal i gydnabod yn rhyngwladol fel athrylydd ar enwau lleoedd Cymru. Mae'n awdur traethiog ac yn siaradwr diddorol a hil. A mi welwch chi manylder ac wyrdeb i waith ymchwiliad y prynhawn yna. A cylenni, mae'r Eisteddfod yn cydnabod i gyfraniad gan fod Hywel yn llenyddergydd i'r orsedd am ei waith. Felly, mi wna i drosglwyddo sydd i Hywel sy'n mynd i siarad am enwau lleoedd mro'r Eisteddfod. Croeso hwnna. Diolch yn fawr, Miriam. Mae hi'n hen bregaeth gan aelodau Cymdeithas Enwau Lleoedd Cymru bod gwybod ystyr lle yn gymorth i adnabod y lle. Dyma ddudodd Morgan Llwyd yn ffyrdd y Triaderin. Mae llawer y byddai'n wych gan fynd deithio o'r holl fyd. Ond nid adwyddant y byd mawr helaeth dan ei traed. Am gyfeiriau ydw i at ddetholiad o enwau lleoedd dan ein traed. Mae'n eglwys i hanes bro arbennig iawn, i thirwedd, i iaith, i thefodiaeth, i diwydiannau, i hadeiladau a'i phobl. Ond mae yna un thema arbennig wedi dylanwadu ar y lewis i o enwau, sef y modd y Cymreigwyd enwau oedd yn wreiddiol yn Saesneg. Sydd yn dangos, mae o'n dystiolaeth bod yr ardal wedi bod yn llawer Cymreiciach nag y dybwyd erioed. Mi geisiau i ddilyn nid saith seren, nath fi aderyn, ond yn hytrach nath fi dyrchafiad Wrecsam o ran hynny, ond tri ffrwydr weddol Lydan. Yr hen enwau hanesyddol sy'n cyfnodi cynefin ni, enwau sy'n gysylltiedig â datblygiadau diwydiannol, ac os fyddan ni lwcus, enwau sy'n gysylltiedig â thref Wrecsam ei hun. Ym mhob bro, mae enwau afonydd gyda'r hynna, a herwydd i arfocad nhw fel ffinia. Mae taliad ieithyddol dyfdwy yn weddol gyfarwydd. Mewn Cymraeg modern, mae dyfdwy yn cyfatab i dwfr dwyfol. Galwodd y brython yr afon yn dewa, sef yr un ddwyfol, ac yn mynd amser mi drodd dewa yn dwy yn Gymraeg. Yr un dwy gyda llaw, a welwch chi hefyd yn dwy for, a dwy fach, a llan ystyn, dwy. Cofnododd y Rhufeiniaid yr enw ar ei caer fel defa, a'r Anglo-Saxon wedyn, yr Anglo-Saxon yn ei fabwysiadwy o fel di. Mae rhaid i mi gymeirio'n fyr iawn at
Bangor is y coed. Mae cofnod o'r mynech yn cael ei lladd yn Bangor Monacorum yn 615. A bedau ei hun yn y flwyddyn 731 yn cyfeirio ato fo fel Bangorna Borg. Gyda'r borg yn hen Saesneg yn disgrifio i'r dim safle oedd wedi amddiffyn mewn rhyw ffordd. Yn wreiddiol, mi roedd gwrych yn amgylchynu eglwys neu fynachol. Gwrych oedd wedi gryfhau gyda plethiad o wyau. Hynny sy'n egluro Bangorau eraill yn Nghymru. Werddon, a Llydel, mae Bangori yn dal yn derm amaethyddol am blethu gwrych. A Bangorwaith ydy watl. Roedd is y coed yn enw o'r 10th ganrif ar 10, a hi aeth nhw'n enwydd plwyd. Mi ddaeth Bangor on di I fodolaeth yn 1895, pan agorwyd stesion yma, sy'n wahaniaethu rhyngddo fo a'r Bangor yn Arfon. Wedyn fe gysylltwyd yr enw a chair asio y ceffyla. A Rhai afon, y lawnos, un o ddiwiau afon y Celtaidd, dyma sydd yn Alun. Roedd y lawnos yn cyfatab i'r Duw Mercher, y Rhufeiniaid. Fel enw afel, mae Alun ar ystyr crwydro, ymdroelli. Mae'r enw hefyd yn afon Alun ger Dinbych y Pysgod. Yn Alun yn Northumberland, yn Alun yn Cernyw, ac yn Elen yn Cumberland. Gydag y dyla ni sillafu Alun bob tro, fel yn yr enw personol. Arferiad cartograffwyr y mapiau ordnans oedd Alun efo A'r batrwm enwau eraill, nodweddiadol o enwau crwyd, megis Mostyn, Prestatyn, Estyn, Owrtyn, Sychtyn ac yn y blaen. Yn yr oes bresennol, mi welwn ni ddylanwad y bathiad gwleidyddol Delyn. Llif droellog Alun oedd wedi credio Ceilan mewn un man, gan adal Torwal. Cyfeiriodd Edward Llwyd ati yn 1710. Dyma oedd o'n ei galw hi, y Dorlan Goch, a notable high bank above the river Alun. Erbyn hyn adnabyddir y Dorlan Goch fel Dorland a Darland. Mae'r clywedog daith clir iawn, ac am flynyddoedd mi bredson I mai afon a gallech chi clywed un o bell oedd clywedog, ond mae'r farn bellach yn dilyn R.J. Thomas, a greda na ffurf o glerol ydy clywedog o Llydach. Afon Wyllt, enw sawl afon yn ne Cymru. Paradwys oedd hi yn Wrecsam 6 chanrif yn ôl. Hynny ysbrydolodd rywun I weld y fro fel y Bro Wen, a sŵn afon Gwenfro yn canu uchlodydd. Dwi'n ta, mae angen croesi afonydd. Pryd oedd y ffordd llwyddo, pryd welltog oedd Gresford, lle mae pont Gresford heddiw. Mae'r enw'n ymddangos yn llyfr y farn 1086. Sôn ar y gair Saesneg Ford yn troi'n ffordd yn y Gymraeg, Gresffordd. Oedd a fyd arall yn Marford. Ffin ydy ystyr y gair mar neu mer. Dyna gewch chi yn Mersey, a oedd yn y 6eg ganrif yn ffin rhwng Northumberland
a Myrsia. Yn ôl Edward Llwyd, Parc Merford y galwant 23 o Gaea. A dyna chi Caia, erbyn heddiw. Cwestiwn gleision ydy hyn. Os ydy Sawton yn syffdyn, Overton yn Overton, Aston yn Estyn, Broughton yn Brystyn, pam nad ydy Acton yn Actyn? Mae yna ddigon o dystiolaeth o ffurfiau Cymraeg o'r ail ganrif ar 15. Actyn. Ond roedd Saesnigrwydd a dylanwad Plas Acton wedi ei atgyfnerthu parhad Acton fel ffurf leol. Yn yr hen Saesneg, ac ystyr ac oedd oak heddiw. Felly, sylwch chi fel mae enwau lleoedd yn cofnodi tyfiant coed 1000 o flynyddoedd yn ôl. Archeoleg ieithyddol ydy peth fel hyn, yn tanlinellu pwysigrwydd arall a astudio enwau lleoedd. 6 ganrif yn ôl, fi sefydlodd mewnwydwyr ffarm ar lan afon Gwenfro, ac enw'r ffarm oedd Brochton, Broughton erbyn heddiw. Elfen gynta y gair ydy broc, brwc. A'r ail elfen ydy ton, fferm, treflan. Fe gymreidiwyd Brochton yn Brychtyn, gyda'r tyn y cyfeiriwyd ato eisoes ym Mostyn, Prestatyn ac yn y blaen. Saesneg ydy Stanisky hefyd. Mi gawn ni gofnod ohono ar ddechrau'r 4 ganrif ar 10, ond mae'n sicr fod yn llun o lawar na hynny. Yn Stansty, fe gewch chi'r hen Saesneg stan, sef stone heddiw. Ond stone be? Yn hen Saesneg oedd sti yn golygu lôn, llwybr, ac felly lôn garegog ydy Stansty. Ydy hi'n bosibl bod Stansty y lôn gareg yn dystiolaeth ieithyddol o strata y Rhufeiniaid, street y Saeson, a strit y fro hon. Wrth fynd i siopa y tro nesa, cofiwch am y bryd mawr helaeth garegog sydd dan yr traed. Ystyr Bradley ydy Broad Lee. Hen Saesneg, brad. Yr ail elfen ydy Lee. A'r union Lee sydd yn Rhai, Wrecsam, sy'n cael ei gyfnodi yn 1086 fel legau ac yna lei. Fe gymreidiwyd lei i llei ac yna i llai. Fel oedd London yn Llundain, y Lofft yn Llofft. Yn Lloegr, mae Lee yn gyffredin iawn yn enwau lleoedd. Fel arfer ar ben ei hun, ond yn amlychus fel enw ar ddiwedd gair, megis Barnsley a Bromley. Yr ystyr oedd Llanerch, Coedlan, Gweirglodd, i'r de o'r wythrig ddywelwch chi Lees Wood, a gymreigwyd fel coed y Rhai a coed Rhai. Sylwch ar coed y Rhai ac y Rhai. Mae Tudur Aled yn yr 11 ganrif ar 15 yn holi am gael maen i'w felin ac yn sicrhau bod ganddo le addas. Mae deilad gym a'i daliau ymlaen llyn melyn y llaeth. Mae Gytodlyn hefyd yn ysgrifennu molawd i Sion Hanner, ac yn ei ddisgrifio fel Dafydd Roffwyd Llwyd y Rhai. Mae'r ddanod y Rhai yn ei gran awgrymu i fod o'n le arwyddocaol ar un cyfnod,
Yn y modd a byddwn yn cyfeirio at y bala, y wain, ac wrth gwrs, y rhos. Beth oedd llai? Wel, llanerch oedd li yn Saesneg, neu'r coed o amgylch llanerch. Sylwch ar penili ar fersiwn Gymraeg llanerch fanna yn y trydydd ganrif ar ddeg. Di ain ar rhywbeth tebyg i hynny oedd llai yn y Gymraeg yn yr oesoedd canol, ond iddo beidio goroesi. Dyma reswm arall i ni fod yn ddyledus i Eisteddfod Enwau Lleoedd, sydd yn cofnodi gair o eirfa'r Gymraeg, ond a ddiflannodd. Roedd yr ystyr yn ddiethyr i'r geiriadur. Dim ond llai les oedd nhw'n gwybod amdano nhw. Mae'n atgoffa fi o eglurhad y parchedig Thomas Morgan Dowlais yn ei lyfr The Handbook of the Origin of Place Sayings in Wales and Monmouthshire, 1887. Dyma oedd ganddo fo i ddeud am Leeswood. The proper English name is Lestwood. Owing to the abundance of wood in the district, Edward, before his conquest of Wales, was obliged to cut a passage through them. Hence, there were less trees than before. Mae'n rhaid i mi sôn am y Bryn Faw, hwnnw adrodd yn Brynbo. Mae cyfeiriad at y 1391 fel Bryn Baw. Ai ôl diwydiant cynnar oedd hwn? Olion cloddio diwydiannol? Ond yna Bryn Baw hefyd yn Eglwys Fach. Dyffryn Conwy, a Bryn Baw yn Llansigan, Sir Drefaldwyn, lle yna dos ôl diwydiant. Ac felly, mae'n llawer mwy tebygol, mae'n cyfeirio at oedd y baw, at lwybr lleidiog a llithrig i fyny'r Bryn. Rwy'n siŵr mae Bryn Baw oedd o amganrifoedd. Pan lithrodd yr aceniad i'r seill gyntaf yn Bryn Baw, a'i ddaw yn o, fel yr oedd dwy law yn dwylo, mi drodd N yn M o flaen B, fel yr oedd dimbych yn dimbych ar lafar, a fe drodd Y yn Y dywyll, fel yr oedd Bryn yn Bryniau. Mae'r anganiad lleol Brynbo, felly yn adlais o'r Bryn gwreiddiol. Ac un o'r rhyfeddodau y fro i ni ydy modd y mae'r ddwy iaith wedi cyd-fyw. Mi hoffwn dynnu sylw at waith arbennig David Parsons, a ddadansoddodd yn fanwl y cyd-fyw rhwng y Cymru a'r Saeson yn cyffiniau Cros Yswall. Ymchwil sy'n dangos mor debyg ydy'r patrwm yn Coes Yswallt a Wrecsam. Ystyriwch aceniad y Gymraeg, rhythm naturiol y gair, a'r dynfa i acenir ac sill goben. Hyd yn oed os ydy o'n golygu cwtogi gair. Mi ath liberty yn libert, pendulum, pendyf, wheelbarrow yn wheelber, company yn cwmni, sanctuary yn saintwar, amnest, granar, dyma nhw, y cwtogi. Bengel hwn a ni yn Wrecsam. Wel, mi gododd un o'r mewnfudwyr cynnar, fothyn neu gwt dinod ar gyrion lle Wrecsam. Diben oedd crwt oedd cysgodi ynddo fo wrth offalu am ddefaid. Y gair yn hen Saesneg am fugail oedd here de, herder.
erbyn heddiw. Ar diwedd yr enw roedd cot, gair a roddodd cwt i ni yn y Gymraeg. Mae'r elfennau i'w gweld mewn enwau megis man cot, cwt manna, Pennar Lag, a Calcot, y cot oer yn Sherflint a Morgannwg, a sawl Ascot, Eastcot yn Lloegr. Dyma felly Hierdecot, Llocher, Bugail. Erbyn 1315, mi oedd yn Earldecot. Cofiwch fe ddigwyddodd i Liberty yn troi'n Libert, a dyna chi Earldecot yn mynd yn Erdig, ac yna'n Erdig. A mae Erdig wedi goroesi fel ynganiad Saesneg. Pwy bredodd o'n plastus ffoi'r loc ac ymddiriedolaeth cenedlaethol, oedd iddyn nhw gychwyn mor ddinod a chwt Bugail. Ond diolch eto i dystiolaeth enwa lleoedd. Mae yna sawl enghraifft arall yn y fro yn arddangos y Gymraeg llafar yn cwtogi, neu cywasgu enw Cymraeg, enw Saesneg. Mi gollodd ambell un yr elfen ham dôl. Saith o'r enw bar oedd yn byw yn Boras Ham. Mi gyfaladd Crist y Cymro bod Boras Ham yn troi'n Boras. A dyna hefyd sy'n egluro bers, bod Bersiam wedi goroesi. Ond pwy oedd yn byw o'r enw Wersiga i'r gogledd o Wrecsam? Da ni ddim yn gwybod. Ond o leia, mi oedd ganddo fo allt wedi enwi ar ei ôl, fatha'r Mabon yn Rhyw Abon. Cyn den pending fe gywastodd Crys y Cymro Wersigas Hill yn Wersyll, ac yna'n Wersyll, fel y trodd macrol yn macrell. Ac yna'n Wersyllt, fel y trodd bwyast yn bwyast ar lafar. Mi drodd Wersyll yn Gwersyll, rhythm a ceniad naturiol y Cymro, a orfu wrth i Wersigas Hill droi'n Gwersyll. Mae ynganiad lleol Gwerswt yn ein atgoffa ni, mae enw Saesneg oedd Gwersyll 600 yn ôl. Mi ddigwyddodd rhywbeth tebyg i yn ieithyddol gel ffyddlan. Yn y 10fed ganrif, fe godwyd Caer fechan yno, yr un mwyaf gorllewinol yn Mercia, y West Burr. Am ganrifoedd, mi fydd efo'n Westbury, cyn iddo gael ei gwrtogi i Westbyr, fa hwn yn ei droi yn mynd yn Gwestyr. Dyma nodwedd sydd ddim wedi cael hanner digon o sylw, sef tair haen ieithyddol. Hen Saesneg, Wersigas Hill, y Gymraeg, Gwersyll, ac yna ynganiad Saesneg, Wersyll. Meddyliwn ni am Erdig, Westbyr, a Caergyli. Mae modd egluro heina i gyd yn ieithyddol. I'r anghyfarwydd, trygriad di-sail ac aflednais ydi ponci a plasu. I'r ieithydd dos o fi ffasiwn beth a llygriad. Mae llygriad ar lliw o ferniagaeth moesol. I pethau lled i iaith, defnyddwyr iaith sy'n penderfynu tynged ffurfiau iaith, nid deddwyr. Felly, amrywiad tafodieithol ydi ponci a plasu nid llygriad. Yn aml, mi ddod y lluosog au
Cymraeg safonol, a diwedd y gair yn yn y fro yma, ponciau yn ponciau. Yn ei dro, mi droth ponciau yn ponci. Wrth i'r Cymraeg gael ei ddihongri gan rei di-Gymraeg fel y sillafiad IE yn Saesneg. Felly ponciau, sillafwch o union yr un ffordd, ponciau a ponci. Mae'r un peth yn digwydd yn parci, ond diddorol gweld y patrwm yma yn ledu i enwa. Dyna doedd na ddim ar y diwedd. Fatha plasu a cymi. Sylwch ar march wîl. March wiail oedden wreiddiol. Mae'n digwydd felly yn yr 11th ganrif ar 15, ond gyda'r ddanod march wiail. Mae'n march yn digwydd sawl tro mewn geiriau, ac nawr ni'n well oedd. Yr un gair am march ceffyl, stawnwyl ydi o, wrth gwrs, ond i fod yn cario ystyr mawr, prif. Mi welwch o'n march ysgall, sbiaeth y sôn. Gwellt bras ydi marchfell. Llyn mawr ydi marchyn. Mi briodolwyd yr un nodweddion o faint i hos yn Saesneg. A hynny sy'n egluro horse radish, a horse chestnut. Gwiail mawr felly oedd y marchwil. Aeth marchwiail yn marchwial, mae Edward Llwyd yn defnyddio'r ddau. Aeth marchwial yn marchwiel ac yna'r marchwil a glywir heddiw. Beth am ffrith? Edrychwch yng ngeriadur Prifysgol Cymru, a mae rhaid chwilio am ffrith o dan ffridd. Ystyr ffridd ydy tir sydd yn agos at glawdd y mynydd. Weithiau ochr ucha, weithiau ochr isa. A weithiau tir wedi adennill o'r pwyntir. Felly mae wedi fabwysiadu o'r Saesneg. Yn Lloegr mae sawl enw fel Frith, a Chapel yn Frith yn Derbyshire. I drodd Frith Lloegr yn ffydd yn siroedd Dinbych a Flint. Megis y ffrith her y cymau, a ffrith rhwng y rhyl a phrostatyn. Dwch i ni gadw at y ffurfiau traddodiaethau. Peidiwch â colli'r cyfoeth o eiriau a ffurfiau sy'n rhoi cymeriad ein cynefin. Roedd Morgan Llwyd yn cydnabod dylanwadau maen twrog arno fo fel hyn. Mae tai a choi, a cheia, a chnydau a blodau maen twrog wedi rhoi lliw ar y mywyd i. Fe ddylai trigolion Wrecsam a'i plant i'w canlyn, sicrhau parhad geiriau a ffurfiau rhos a Wrecsam sy'n rhoi lliw i'w iaith ac i'r iaith Gymraeg. A da gweld rhaglen yr Eisteddfod yn rhoi sylw i dafodiaeth. I gloi'r adran ar yr hen enwau, mae rhaid i mi sôn am Wrecsam. Mae'n debyg bod na dreflon o ryw fath yma cyn i'w Saeson ddwad. Ond efallai bod y ddau wedi cyd-fynd am gyfnod. Ond yr enw a gyfnodwyd gan weinyddwyr di-Gymraeg oedd yn tueddu i fynd i ddod ar oes ac yn cael ei defnyddio fel yr enwau swyddogol fel petai. Ond anhystus ydy'r union wrichdol a ymsefydlo mewn dôl wrth ochr Afon Gwenfro yn y 18fed ganrif. Wrichdol's ham o Wrecsam, dôl wrichdol. Yn Saesneg, fe gollwyd yr w ar ddechrau gair o flaen wrong, a right ysgrifennu. A hynny tua'r ail ganrif ar 15. Ond ymhell cyn colli'r w,
roedd siaradwr Cymraeg yn ei drin fel ffurf dreidliedig, a troi w yn gw, fel yn gwersyll a gwestyr. Oherwydd mi ymddangosodd ffurfiau fel Gweregsam yn y drydydd ganrif ar ddeg, a Gweregsam a'i ffurfiau llenyddol hynafieithwyr o'i rhain. Ynta, oedd llawr gwlad yn dweud Gweregsam, fel y glywir ambell waith hyd heddiw ar y cyfryngau Cymraeg. Neu hyd yn oed Gweregsam. Ar ddechrau'r unfed ganrif ar 15, doedd Tudur Aled ddim yn poeni gormod. Mi oedd o'n arfer y ddwy ffurf. Gwregys am walch Gweregsam, wen. Yn ogystal, na chorecsiwn uwch Wrecsam, felly oedd y ddwy ffurf. Mi dwi yn beledus i'r gwaith manwl yr Athro a'n pariorym, a'n gofnodi'r amrywiadau yng ngherddi'r oesoedd canol. Ond gwaen ni rhag atgyfodi ffurfiau y gorffennol fel Gweregsam. Mae gan banel safoni enwau lleoedd Comisiynydd y Gymraeg gan llaw gadarn iawn ar fater atgyfodi ac adfer. Mae sôn am Gomisiynydd y Gymraeg yn gyfle hwylus iawn i symud at yr enwau diwydiannol, gyda stiwt bron yn gant. Roedd y Comisiynydd blaenorol, y diweddar hynod Aled Roberts, yn un o'r ponciau ac yn gefnogol iawn i Cymdeithas Enwau Lleoedd Cymru. Flynyddoedd yn ôl, mi gefis i gais ganddo i egluro enw'r ysgol Grango. Pan agorwyd yr ysgol yn Medi 1916, yr enw'n hydnodion pwyllgor addysg oedd Rhos Higher Standard Secondary School. Ond enw'r tir prifathro oedd Grango Fyw. Be wela'r prifathro o'i bailwr yn 1916 ar wahân i feddwydion am ymddeoliad cynnar, neu falle ymweliad rhywun o Estyn, a Centa, wrth gwrs. Pythau glo a siafftia yn sicir, wela fo. Neu o lia i holio nhw rhwng y ponciau a'r talwm lle roedd pythau Bryn yr Owen. Oedd enw arbennig i weithiau glo, mae'n cypared, 2-yard seam, Queen's, Brassy, Crown, a'r cranc coal. Mae'n hysbys bod y cranc coal yn weithiau'n dda, oedd yn cael ei gweithio mwcreb, brombo, grysfod, Bryn Mali a Lloyd Poeth. Defnyddiwyd cranc peirianyddol arbennig o rhywlusol broses weindio. Proses roedd John Wilkinson ei hun yn ei ffafio yn fawr yn ei bysa o. Ar fatha'r Geological Survey 1914, mae'r geiriau crank coal disused. A heini'n glir ar y map. Ac ar y man roedd y prifathro yn sollu arno o'i bariwr. A oedd o, tybed, yn ofni y byddai'r term disused yn cael ei ddefnyddio amdano fo cyn bo hir. Roedd enw'r siafft i lawr i wythien y cranc coal ar dafod leferydd ers 1791 o leiaf. Gan drigolion yr Rhos, ymgartrefodd yr ymadrodd lafar fel bod siallt y cranc coal wedi troi'n y cranco a hwnnw y Grango. Diolch am Grango Fyw. Nid disused ddior dystiolaeth.
A diolch i Aled Roberts am ni chwilfrydedd. Dwi'n cadw gol manwl ar yr amser, a mi brysurau ychydig yn fan hyn. Datblygiadau diwydiannol sy'n egluro sawl pentra. Digon i ddeud y gall pentre gyda clwstwr o dau yn aml iawn yn gysylltiedig a gwaith o'r fath, fel sy'n digwydd yn Ne Cymru yn aml iawn, Morriston, Tylers, Helm, Woodstown ac ati. Yn y bro ni, Johnstown ydy'r unig enghraifft i mi wybod amdani hi. Wedi i John Bury sefydlu'r tai cyntaf yno yn 1874 i weithlu'r glo a thai, John's Boys cynnar. Un o'r mwyaf diddorol ydy pentre'r Baes, rhan o bentra Minera. 3 enw oedd pentre Baes yn wreiddiol, yn ôl A.N. Palmer, oedd yn cyfeirio at Mary Barclay, a cyntaf i feddiannu tir yn Minera trwy ymsefydlu yno trwy squatters' rights. Daeth i thyfyn yn gnewyllyn y pentra a dyfodol o'i amgylch. Mi gyfeiriau'n sydyn wrth yn teibio Rhos y Gwyddel, Irishman's Moor yn Queensferry, pentre Gwyddel, yn Brombo mi oedd pentre Saeson, a Nant y Saeson roedd Caer Saeson ag ati. A fi'n Cernefedd oedd Little Liverpool. Ac a'i dorri ar draws rwan yn sydyn bel i fwriadu ddeud, oedden ni'n dŵad yn y car ar sat nav. Turn right into road CEFN. Mae i New Broughton rhyw allu o newyddeb ac o ail gychwyn. Glofa Bryn Mali oedd ymrychlyn, wedi hagor yn 1770. Ond gan fod y ffurf mor ddifrifol yn y gaea, fe dawyd tomenydd o lo wedi stacio ar gaea cyfagos a'i cludo oddi yno yn yr haf. Daeth y gwaith i den yn 1815, ac fe brynwyd y tir gan Thomas Clayton. Mi suddodd o gwll newydd, y New Broughton Pit. Felly, nid pentre New Broughton oedd yn newydd, ond y pwll. Rhosdyffen, mwy na thebyg, Astyffen, dyna'r gyn y gwerthwyd, Astyffen yn golygu silff o graig uwchben clywedog. Yn anffodus, mae datblygiadau diwydiannol yn gwneud hi amhosib i ni heddiw leoli'r union silff. Ond mae bodolaeth yr enw ei hun yn tystio i nodwedd o dirlun 5 canrif yn ôl. Gyda chymaint o fosydd, does i'n syndod bod angen gwahaniaethu naill ros o wyth y llall. Cros hynod iawn sy'n cael ei adnabod fel y cros. Rwan ta, ffwrdd ni wedi bwriadu sôn am rhai o enwa strydoedd Wrecsam. Na dim ond i wneud rhian, a diolch iddi am fod yn gofalu fan hyn, i dangos nhw ar y sgrin sydd yn lot fawr ohonyn nhw yn enwau Prydeinig. Enw sy'n eisiau ni boeni amdanyn nhw'n perthyn i rhan fwyaf o drefi a dinasoedd Cymru. Pa enwa sy'n benodol i Wrecsam ei hun? Teulu York, wrth gwrs, yn amlwg iawn. Llithriad anarferol eto ydi gweld y trosiad Strait Efroch yn edrych ar Strait York. A tra dwi'n cofio, Westminster Drive a gyfieithwyd fel Rhodfa San Steffan. Nid fel Rhodfa Westminster, ond llithriadau prin iawn ydy heina. Judge Jeffreys yn Acton ag ati, mae allan i fynd ymlaen ag ymlaen. Ond hytrach, mi neidio i jyst i ddiwedd yr adran bach yna, a tynnu sylw at enwa fatha Hwsn, y Morgan Llwyd mewn ysgolion, fel y digwyddodd gyda
Elfedd y Mwcre, a Daniel Owen, a Maes Darmon. Dwi'n gorffen efo 2 enw. Tuttle Street, Street Twtil. Stryd fer ydy hi heddiw, ond hir ydy hanes yr enw. Neu ganrifoedd yn ôl, mi ystyna ar draws Afon Gwenfro i ben Tuttle Hill, Madeira Hill, bellach. Mewn sawl tref adeiladwyd 8 ganrif yn ôl, roedd Bryn amlwg yn agos at y castell a ddefnyddiwyd fel gwylfa i rybuddio am ddyfodiad y gelyn. Gair y Sais oedd twt yn golygu y sbïo, cadw gwyliadwriaeth, ac y mae Twt Hill a Twtil i'w gweld yn Rhuddlan, Conwy, Caernarfon a Wrecsam. Rydyn gorffen efo Stryd y Syddwr. Dwi'n hynod o falch o weld Stryd y Syddwr wedi adfer. Gyda llaw, mae yna'r peth ryddid i adfer mewn enw'r strydoedd. Pell cyn bod sôn am ei droi'n Queen Street, roedd y Receivers Street yno yn 1620. Yma y triga receiver neu rhysyddwr ar glwyddiaeth Bromfield a Ial, swyddog a casglwr cyllid, neu trysorydd os ydych chi. Dyn pwysig yn ei gyfnod oedd y rhysyddwr, gan dewch ar tudurolaeth yn sebonu yn yr 11 ganrif ar 15 yn ei gywydd i Robert Salisbury. Teirweddit arglwydd o ŵr, teiroes hefyd rysyddwr. Does ddim cofnod o syddwr fel gair hyd y gwela i. Mi ddyfalwn ni mae Stryd Rysyddwr oedd o'n wreiddiol a rhyp yn cael ei lancu gan droi Stryd Rysyddwr yn Stryd y Syddwr. Rhysyddwyr yden ni i gyd yn casglu trysodda o hanes, enwa, y iaith, y ddro. A'r cyfan o dan un traed, y caryn gwedditha. Mae cofnod i'r enwa, ei hegluro, a sicrhau i parhad bron yn ddyletswydd arno ni, ac yn un o brif amcanion Cymdeithas Enwau Lleoedd Cymru. Ymunwch â ni. Diolch yn fawr i chi.